Nyaadä malɛ. Mal mi gɔaa baba. Dee lar duer kɛ nhiam kɛ ruac i̱ ci nɛ lat kɔn nyimuɔɔr. Ɛn nyaadä ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ la ruɔ̱ɔ̱cni ti ca rɔ̱diɛn lut kɛ ɣä. Kä ɛn ɛ ram mi go̱o̱ri kuën. Baba, thilɛ mi lar yɛ kä ruaacni tiɛ latdi. Kä ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö deri thuɔ̱k lar ca cuɔ̱ɔ̱ŋ raan a bathkɛ. Mi nhɔk lɔcdu jɛ, ɛ jɛn ɛ deri lat. Ɛ jɛn ɛ la raan a lat ca jɛ dee kɛp kɛ buɔ̱m. I̱ bi kuën kɛ cäŋ däär kä jɛn ɔ ci jɛn da̱a̱n ɔ go̱o̱ri. Kɛn tëë kɔn kɛ mua̱a̱ŋ ni kɛn. Nyaadä, ji̱n ti kɛ ruac kuurä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruac lo̱o̱lä mi gɔaa, ruac mi com com. Ŋu mi cɛ gak kɛ jɛ kä ŋi̱i̱cɛ lat ni ɣöö bä ji̱ kuɛn kɛ wäär? Kä ŋi̱i̱cɛ jɛ bɛ yɛn ciɛn ɛ gua̱ndi̱t mi di̱i̱t. Ɛŋu mi cɛ gak kɛ jɛ, ɛŋu mi cɛ kɛc ɛmɔ kɛ jɛ? Gua̱di̱n, ŋi̱i̱c diaal pɛr kɛn. Kuoth Nhial cɛ ram a moc kɛ lɔcdɛ, cɛ ram a moc kɛ ciaaŋdɛ, cɛ ram a moc bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n cɛ gɔ̱a̱r thi̱n, cɛ ram a moc kɛ mi bɛ la̱t. Cɛn ruacdu dee lo̱k i̱ köö ji̱ ram mi di̱i̱t. Kä cɛn ruacdu dee lo̱k bä i̱ köö jiök ɛ to̱ bä ji̱ kuɛn kɛ wäär kiɛ biɛ ruet. Tɔ̱tɔ̱ cual kɛ ruac ni ran. Lɔc jɛn da̱a̱n in go̱o̱rkɛ. Cɛ ruacdu dee lo̱k. Dee go̱r mi lat mɔ bä jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Nyaadä, nyaadä, ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ. Kɛ ruac ɛ gɔaa ci latdä. Ɛn walɛ, biɛ ku la̱a̱ thuɔ̱k. Nyaadä ji̱ nhɔk ɛ puc, ɛ guic jɛ ɣöö ɛ ruac lat kɔn bɛ wee wä nhiam, kiɛ dee kɔn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Guayɛ, gua̱di̱n. Kɛ thuɔ̱k, ɛn bä cuk la ruac ɛn thuɔ̱k, thuɔ̱k ɛn walɛ. Ɛn walɛ. Dee lar ji̱ duer kɛ nhiam. Kɛ ɣöö ci kɔn te thi̱n rɛy ruaacni kɛ gua̱a̱th mi bäär. Ruac kɔn. Ɛn min bä lar in walɛ. Ɛ ɣöö ciɛ bi kuɛn. Kä min ciɛ bi kuɛn kɛ jɛ. Ɛn ŋuɔ̱tdɛ kɛ kuɛɛ. Kä cɛn ɛn go̱r ɣöö dee kuɛn bä ram mi di̱i̱t. Ce̱tkɛ min guic jɛ, ji̱n ti kɛ ciek mi ri̱cdu mi ci kuɛn ɛ ci lɔcdu tɛth kɛ jɛ kɛ run tekädu diaal. Kä ti kɛ gaat ti ŋuan ti ci dap. Ti tekɛ ji̱ kɛɛl ɛn tämɛ tɛth lɔcdu mɛn ti ɛn kɛɛl. Ciɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö gat mi tɔt mi ce̱tkɛ biɛ kuɛn. Kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ci run ŋuɛɛdädu diaal cikɛ thuk kɛ ciekdu ni wal. Ɛn dee rɛl ɛ pälikä. Dee run tekädä dee kɛ lɛ thuk bä kɛ ri̱cdä. Rɛy tɛthä lɔaacdä. Ce̱tkɛ mëë ci lɔcdu yɛn ɛ ciekdu cia jɛ thuk rɛy ŋuɛɛdädun. Kiɛ ji̱n ciɛ nhɔk ɛn ɣöö dee lɔcdä tɛth baba. Guayɛ nyaadä. Nyaadä kɛ jɛ ruac pay latdä. Cɛn bi la lan ɣöö dee jiök ɛn i̱ ŋuɔ̱tdɛ ɛn ŋuɛ̈t. Cɛn bi la kaam. Nyaadä ŋa̱c jɛ ɛ ji̱n nyam mi tek kɛ loc ɛ puc. Loc ɛmɔ ram mi ca li mɔk kɛ jɛ. Ram mi ca puɔth ɛ Kuoth Nhial. La ruac i̱ mɛɛl mɛɛl. Ɛ cäŋ ɛ i̱th thilɛ jɛ kä ji̱. Nyaadä ɛ cäŋ ɛ kueth ken min kueth rɛy ruaacnikun. Ɛn thil mi bä lat ɛlɔ̱ŋ. Bä puth ni ji̱. Bi tekɛ tëk mi bäär. Kä bi tekɛ ciaŋ mi gɔaa mi bi te thi̱n rɛy ruaacnikun ti gɔw tɔ̱. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kiɛn yɛ nhɔk i̱ bi kuakä cam lɔrä baaŋ. Kɛ ɣöö run dɔ̱ŋ dee ji̱ kuɛn kä dee riɛw wä lo̱k. Ɛ bi lɛ wä jiɛɛn kä jɛn ɔ ca kuakä cakä thɛr. Nyaadä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ thilɛ yio̱w ti ci thiec. Kɛ cɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee wi̱cdu dee jɛ jek kɛ kuakä. Dee ji̱ nyuɔ̱th ria̱ŋdan a riäŋ kä ɣä. Cä ji̱ jiök ɛn ɣöö bä ji̱ kök iPhone, iPhone 14. Kä bä ji̱ ka̱m kuak ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ deri mua̱a̱lku deri kɛ yath piny nhiamdä kä ɣöö dee ji̱ kuɛn. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac ɛmɛ. Ruac ɛ ci lat ɛn walɛ. Ruac mi gɔaa, ɛ jɛ ruac ɛ la nyam mi gɔaa, mi ca pi̱th ɛ gɔaa, kä ca dap ɛ gɔaa, kä ca mi̱eth ɛ gɔaa bä. Ɛ ciɛ mani, ɛ di̱i̱thkɛ, ɛ jɛn ɛ la raan a lat. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Gua̱di̱n, ci lɔcdä tɛth bä kɛ ɣöö ci lɔcdu pal piny kä kɛn lɔcdu jiääk kä. Ɛn tëëkɛ mi dee ku thiec ɛn tämɛ. Kua ciötdu kua jɛ lɛ cɔl i̱di baba? Nyaadä,